ungakenzi ulutho enkonzweni usati waisa chinu pashumiro udinga umoya oyingcwele unotsvaka mweya mutsvene ungakahlabeli usati waimba ufuna umoya oyingcwele unoda mweya mutsvene ungakachumayeli usati waparidza ufuna umoya oyingcwele unoda mweya mutsvene abasokiwe emhlizweni zabo vakadzingiswa moyo yavo kumele babe ngcwele vanofanira kuve vatsvene babe munye umoya wongcweleke mweya mutsveneke uyamdinga brother unomutsvaka brother so wasindiswa wakaponeswa wangcweliswa ukacheneswa uyele mthandazweni funa into esebhayibhilini dinga lindela ukuthi nawe uze wembeswe ngamandla kamoya ongcwele ngokwemibhalo kube kuwe njengokutsho kweBhayibheli. Petro waze wakhuluma omnye umbhalo petro akataura rumwe rugwaro ukuthi kuya kuthi bonke abayakukhuleka egameni lenkosi basindiswe akati bose vachandanwa kuzita rashe vachaponesa lawe newe ngalelo lizwi lelo neshoko iroro phakathi kwesithembu